Kanyang laki din! Nanang! Nanang! Si Mang Puton di asawa ni Manang Jenny. Nakaamwa masimang paut. Dito di post na iti Facebook, oh. O kitaan niyo. Jak makita. Awan jay sarmingkaw. Daytay di adada iti airport. Napandagayam sinabat ni Manong Banjo ijay. Nanay, anya ngay daytoy a picture. Dayta, iti restaurant anangananda. Ay no, sikat dayta a restaurant. Nay, limok magmat ni Banjo a nag-abroad. Dumagas danto siguro dito balay. Anya nga tamo ti pasarabo ni Manong Banjo kada kayo. No ikanak to iti kwartak nga igatang ko iti duster kaw, ay umdasan dayta kanya kanakaw. Lakay, nagaduti nag-like ken nag-comment iti impose ko a pictures tayo, idi kasangsangpet mo. Sino nga dagita nag-like? Dagiti kakabagyan tayo man, ah. Kakabagyam mo, no? Kakabagya. Kakabagyam ken kakabagyak. Nagaduda, oh. Kit agipos ka nga, agipos abay. Kato na. I-post ko ang mapantayo agpasyar ijay tagaytay. Sigurado, adun tumanin ti aglay. Nanang, adamanan ipakita kada kayo, oh. Damanang Jenny kan Manong Banjo. Anya manan dayta aya. Di pa nagpasyar da iti tagaytay. Kitaan nyo, ah. Day, anya dayta, bulkan? Siguro. Nagadot iti tao, iti na pananda. Apay apos dita Facebook. Idinto ta saan da pay adim magdagas dito'y balay. Uwan nga agpaisoan niya. Sa dino nga ta tinagnag na anday di na panday di tagaytay. Ay kat dita kalsada tumayab da nga raw. Apay nga raw nga idinagapuday di airport. Saan daman la adim magas dito'y balay. Wan nga raw, urayak mo't, ngam di da mo magas. Oray nagipurwak dala kumamot iti may sa balkot at tsokolate. Ay, saan da tayong samutin ang malaki pakabagyan da? Tila maibagbagayaw. Mabalin ayamot ang malipatan da tayo akabagyan da. Wan, ngumapay ngay asaan daman la akayat ti magas dito'y balay. Amang ano dumagas danto into no aggapuda iti tagaytay. Ay kandatan to iti pasarabaw. Oh, dandani tayon makadanon ije balay da anti Marge. Anya nga ilakay. Dumagas tayo ije balay da. Tapay ko madumagas tayo pala nga. Kat, pasarabon tayo mag-ida, ah. Kat no like da like kadagiti ipopos ko a pictures tayo. Diretso tayo nga gawin. Mabiit tayo laang mo. Bayamon ba kay? Ay sos, nagpartakan di puraw avan alimabas. Pinatapok na matan iti kastaunay. Italaang nga nakitak dayjay apuro abana. Bisita siguro da ita, iso adin na amo ti agin inayad. Kun napay ngamin nga uray dito igid ti kalsada. Katuwalisam. Kita aman day natapukan kayaw. Nagaduma ngamin a plastik nga kaiwara. Awan mo't sa bali amang walays. Patapukan da kay tumanan. Usto nga minan day ta panagwalwalisyaw. Mapan kay kid din aginana. Wen! Nawatak! Wen ko na nga rude. Una yan. Wen lata! Itaya Wen! manag na dito abay na. Dinak mit pampansinin. Kasla dinak makitkita. Ay, una Ay, aguray ka man. Oy, lakay! Na,
talaga di nakpangpansinin. Huwag ko na lang ah. Sino nga tayo ti kasarsarita na iti cellphone na? Lakay! Wanak nga wan. Wan, ti sungbat ka, wan. Di ka pala sumardang amak itong tungtong dita cellphone mo. Sige. Babayan. Huwag ko na lang arudan. Sige, babayan. Lakay! Ay, unay kamot na yan. Bugkaw ka la, bugkaw. Amo mga da kasarsarita dito cellphone mo. Aglima oras kan amak isarsarita dita cellphone mo. Asino ayaday ta kasarsaritam? Di kumparik na ito eh. Apay alima nga oras ti panagtungtong yo iti day ta akumparem. Anya la una iti pagtungtungtungan nyo. Kumparik ang naggapoy ya, bro. Ayawan bibiyang ko, no kumparem anaggapoy ya abroad. Nagsilos ka man ako na ako. Saan ka kading agsilsilos? Tas si kalaang ti misis ko. Nukas pangaringan man, nayuran kalaang. Saan ka nga isuksukat? Anya! Makiinumak man, Uncle. Isog sa di bagas ka dito balay ba? Tamakiinom ka. Kasano ajak dumagas, kat nagnagnaak anapan dita nakilabaak. Awan mo't intin ni nanang apa masahik, Uncle. Apay, Uncle, awan tinalamis adanom yo? Ay kilukatam day tarif Sige, Uncle. Danom lang ti alam dita Saan mo nga alayan day ta intin ni manang mo ay jenay, kan manong mo banjaw at chocolate. Ay, inikanda kayo, iti chocolate yaw. Wine, di magas na mo dito balay, hindi na minsan. Inikanda kamay. Apay, da kayo ngay. Saan da kami pa'y mat nga inikan? Nay, apay ngay. Kanayon damot amalablabsan jay balay, no kasta nga agpasyarda. Ang di da pa'y pulos dim magas. Ay kumaud-udi kayon to siguro, ngay kanda. Siguro, Uncle. Sa nga sa akon to siguro, itid na ka na kayaw. Ay, nagado ngayon, Uncle. Ngamsapay lak mo mga rod, takasta. Sa anak man na surut-surut eh. Kasano? Day tala cellphone mo tigigamam. Madamdama, addan tumanen ka ininawag mo. Agsarita kayon tumanen iti manong nga oras. Awaga nga ro dagiti ko kumpare. Kukumparem nga, boses mo ti babae di mang mangag ko akasarsaritam. Wan, tako kumarik ida. Ha? Nagmayat tupay ti iilakan nyo. Alang ang mga agsasangik kamay. Basta, surutin ka lata. Ay, unay ka na ya. Di na lamay kamot na iti basita privacy. Umadayo ka mamay. Makapasurun ma, surot ka, surot. Nyalaki din na ya. Apay nga tananang, ida mo lamang idagasan iti pasarabo da manang Jenny kan manang banjaw. Wen nga raw, apay nga ta. Idi saan pa'y asimangpet ni manong mo abanjaw. Kanayon dito'y balay ni manang mo Jenny. Huwag nga raw, i-share na dagiti nagado nga istorya na iti biyag na. Dagiti nalaladingit nga istorya iti biyag na ti umay na istoryaan dito. Kung dumawdawat pa'y kada kayo iti balakad. Angam itaan naragsak ti biyag nan. Di mo la dumagas dito'y balayon. Bayamon, saanan nga agsaksakit tinakam mo. Ta dumagas dan tumula siguro. Apay ngay dagiti sa bali a kakabagyan. Inikandan iti pasarabaw. Ngam da tao awan pay. Ay, mayatan to'y sakak. Iso ang makapagnakaw na makapasyar. Imbag man manong ta makapasyar ka manan. Iso nga inusar kumutin na ito sinilas nga impasarabo kanyak na Jenny kan banjaw. Eso day ta insuot mo. Ikaw na. Kastoy gayam dag sinilas iti naggapo iya abroad. Nagbayat nga ibadag
kan naglagan. Apay nga ta. Awan pa'y magtimpasarabo da kanyak. Uray tiping la kumaasabon. Ni ay, saan na kayo pa'y pinasarabuan? Awan pa'y nga ron manaw. Ay kinurahin nyo lata. Kanon to pa'y nga ta makalagip ni Jenny. Nene, Jenny, di mo padpadasan ti agsangit dito sa guwanak. Lapdam na ita pa nagsangit mao. Lapdam! Di mo ipalubos nga agarubos na kitaluam. Apay, Uncle. Ikikatam ka di ti karbangak nga agsangit dito isang wanam. Ni, Di mo lang mo ti dagan santo e barokong ko. Permi ti dagsan na. Kat kayat kong iibkas ti sakit tinakam ko. Babaan iti panagsangit ko. na, ay ti kunam. Kunak, nasakit tinakam ko, Uncle. Saan ko amagag ti magbagam? Kasano adi mo mga ngay? Kita mo matay na lakaya ko. Tulang ako na nakaw. Anya, tulang? Kano pa yan nagtulang kayo? Ay kinabaya ka na. Kinusipin ka. Ngamidin nyawat ko kada kayo tay pasarabo yo. Saan kayo matatulang? Ay kasaya. Ay kuha gamay na nakaw. Ay, anda pa nawan nga agtulaga. Anya, seasonalan ti pa nagtulang yo, Uncle. Kasta nga road. No medyo napudot ti panawan nagtulaga. Asino nga roden nga iti pangibagak iti dagan santoy barokong ko. Ay saan kumadlang ang mga uray anya pa iti araramidam. Masapul amayibkas ko ti sakit tinakam ko, Uncle. Ay, nagrigat na yan ti lakay. Nagrigat ti agtulag. Oh, manang Jenny, sigamot gayam dito sumungod nga agsang sangit. Ni Auntie Marge nga eh. Aday jay likod ti balay, agwalwalis manin Aping agsang sangit ka. Nagsakit nga minto'y barokong ko. Ay sus, amangan mat no ada sakit ti puso. Inka agpa-check up na. Ni Auntie Marge, ti kayat ko apang ibagaan iti sakit tinakam ko. Mapan ko ayaban? When man, ingkayaban. Mala, mabit lang. Sakbay ngagsangit ka. Ibagampay no anya ti makagapoy ti pagsangsangitam. Kung aminanti, makapasakit iti barukong nga talaga. Anya ti pagsaksakitan ti barukong mo aya. Nilakay ko. Apay ni Banjo. At babae na. Anya, adda babae nila kay mo. Wanante, isugayam di kanayon na kay ninawag. Babae na dayjay. Naglukon. Nagabrod lang, ninayunan na kan. Wan nga rodante, nagtalakakan ko na. Tagayam, nabayag na ko naluklukwan. Apay, no dagita bambanag, umay mo ibingbingay kanyak. Ngam idisimangpat nila kay mo, dinakpay na lagip a pinasarabwan. Ay, wan nga yamante, saan kamot na nalaglagip? Nadakamat ko lang matkitde. Saan kumat at tagtagidaksan? Bayan nyo, ante. Tayo to nagsubliak nga umay mangisir iti sakit tinakam ko. At danton awit ko apasarabo kada kayo. At dapay ayan na bate. At dapay mat na bate. Uray kwarta tulatan. Apay, sa dino ti papanan nyo nanang. Malaman.
Mapan ko kasarita ni Manong mo banjaw. Adda ka no babae na. Isu ti pagsangsangitan ni Manang Jenny, di may diti balay. Awan mat ngamin ti sabali akabagyan na mapan nakasarita no saan asya. Kat dagiti dadumay akakabagyan tayo nanang. Bisida ka no amin. Awan ti makasango ang makisarita kenkwana. Kating kayo nga ron ananang. Bareng dengganda kayo ni Manong Banjaw. Nasken nga ornusen daday tabanag. Kaasimat dagiti anak da. Yan, ti Marge mo ito, sasao. Ay, saan ama balinday tangar aramidam kini Jenny? Saan mo aluklukwan ti kaanak ka? Kit saan kumit alukluk ko, hinantay. Anya saan, kat adda ka no babae. Anya laki din na yan, antay. Extra lang day jay. Ay, saan ama balinte extra. Ako nga takno kasta. Ah. Sapay sabali akno siyak ti makaungag. Yan laki mo ni ante na yan. Kasla ak ngumer-nger alyaw. Ay, sana antay. Di kaya ngang. O, ante, adto'y ti pasarabo mi. Nagadunda gito'y balasang ka. Kompleto day ta, ante. Pangkusina, adagatas mo ditan, asukar, ken kape, ken adupay. Ay, saanun. Kwarta laengen, takasapulak ti gumatang iti agas ko. Ay na, pasensya kan, ante. Ta idinaragsak ti biyag ko. Diyak nang isishare kan ka. Ngem idinagladingitan, in-share kon ti ladingit iti biyag ko. Ay na, awan day jay kaanakan. Ay nyalakit din ayak day to akaanakan. Rumbenggayam nga idinaragsak ti biyag ko. Nag-share kan ka. Saan laang nga iti panawin ti panagladladingit ko. Sipot-sipotam latan nila kay mo no agaramid manan iti kalukwan. Nagkarin kanyak kat ngagbalbaliwan. Wananting, ket agyamanak iti panang-advise mo kan kwa na. Sika ket ti denggan na. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.